Dios les bendiga. Aquí vamos ahorita. Bueno, aquí voy ahorita a traer a mi niña a la escuela. Después paso por mi hijo a la otra escuela. Dándole la bienvenida. Si no me conoces, mi nombre es Neneida. Te doy la bienvenida al canal y espero pues que te quedes para que veas todo el video. Regálame un me gusta, suscríbete y comparte el video. Espero en Dios que estén bien. Mira. Abuelo, espérame. Antes de ir a la célula hemos pasado por esta tienda. Es una tienda hispana y pues aquí se encuentra de todo un poco, de todos los países, ¿verdad? Aquí hemos venido, aquí se bajó mi esposo a comprar unas cositas a los niños. Así se ve este lugar. Esa es una gasolinera. Pues aquí está cerca la tienda.